Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno ในป่าในดอยสัญญาณโทรศัพท์บ่ค่อยดีนะครับ Mūle māraṃ So no sadā tathāgato lokaṃ anukampaṃ upādāya paṇidhānato paṭṭhāya samatiṃ sappāramīyo pūretvā yāva vessantarasabbhāvo tathāgato tiṭṭhatvā pāramikutthaṃ gahetvā tato caritvā tusitā bhāvane nipatitvā sannipatitehi dasasaha saccakavāḷavāsīhi devehi kāloyante mahāvīrā. Evamādinā ayācito tato caritvā sakyarakkhakule nipatitvā tasmā se paripuṇṇe mātā kusito nikkāmitvā sampatti jāto uttarenābhimukho satthā paṭhavītiharena gantvā dasasahassi lokadhātuṃ lokento aṭṭhāna uttarittaraṃ apassanto akohamasmiṃ lokassa seṭṭhohamasmiṃ lokassa hamasmiṃ lokassāti. Āsabhivājaṃ vicāretvā sampatti anubhāvitvā ekonatimsavassāni kaḷavāsaṃ ajjavasitvā cattāri nimitāni disvā mahāsampattiṃ pahāya mahābhinikkhamanaṃ nikkāmitvā anumā ñātiyātire pabbajitva utuṃ paravane sampassāni mahāpadhānaṃ paṭṭhahitvā Visākhā punnamāya sujātā ñātīnaṃ mātupāya sā sampatti jitva nerañjarāya natiyā tire paribhuñjitva mahāvanasantetiva vihāraṃ katvā sayanassamaye sotthiyena tiṇṇa aṭṭhatiṇṇamudiṃ gahetvā cāyaddhānaṃ bodhirukkhamūlaṃ upakantvā tiṇṇanni saṇhadvāna dvimaṃ pallaṅkaṃ pindisamhi yāvame anupādāya āsavehi cittavimutti sāti. paṭikkanto pacchimadisā vimukkho nisīdito suriyo athaṅgāmi te evamārapallaṃ vedamitvā pallaṅkaṃ āvuccitvā ācukkhāya paṇidhāya parimokkhāya saddhiṃ uddāpetvā dīghaṃ assasāmi dīghaṃ passasāmi rassaṃ assasāmi rassaṃ passasāmi sampakkāya paṭisaṃvedi assasāmi sampakkāya paṭisaṃvedi passasissāmi pasambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmi pasambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmi pītipaṭisaṃvedi assasissāmi pītipaṭisaṃvedi passasissāmi sukhapaṭisaṃvedi assasissāmi sukhapaṭisaṃvedi passasissāmi cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmi cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmi pasambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmi pasambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmi cittapaṭisaṃvedi assasissāmi cittapaṭisaṃvedi passasissāmi abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmi abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmi samādahaṃ cittaṃ assasissāmi samādahaṃ cittaṃ passasissāmi vimocayaṃ cittaṃ assasissāmi vimocayaṃ cittaṃ assasissāmi aniccānupassī assasissāmi aniccānupassī passasissāmi virāgānupassī assasissāmi virāgānupassī passasissāmi nirodhānupassī assasissāmi nirodhānupassī passasissāmi paṭinissagānupassī assasissāmi paṭinissagānupassī passasissāmi evaṃ sabbesaṃ samathakammaṭṭhānaṃ mutto muttaṃ ānāpānasatikammaṭṭhānaṃ sikkhanto. Asarīnā siriyā ārabbhanto upadītarassanto appamūḍhassanto pasāratakāyo asāratakāyo samāhitacitto ekaggacitto vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivecayaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ Sappañca viharito vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattā sampasatthānaṃ cetaso eko vibhāvaṃ avitakkaṃ avicāya samādhi ca pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharito pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharito sato ca sampajāno sukhā ca kāyena paṭisaṃvedito yantaṃ ariyaṃ jhānaṃ adhigamyanti. Upekkhako satimā sukhā viharati tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharito sukhassa ca pahānaṃ dukkhassa ca pahānaṃ pubbe va somanassadomanassānaṃ addhaṅgamā anugamā sukhā upekkhā satiparisuddhi catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharito evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyogatthate anaṅkaraṇe vigatūpakileso mutumute kammayedite aneyappate pubbe nivāsanassatiyā anaññacittaṃ abhininnamento. Tassa yeva laddhiyā paṭhame yāme sohaṃ anuddharāsi. Evaṃ nāmo evaṃ gondho evaṃ vaṇṇo evaṃ sukhadukkhā paṭisaṃvedi evamāyupariyanto surato chuddho anuddharā udapādi tathāgatasi. Evaṃ nāmo evaṃ gondho evaṃ vaṇṇo evaṃ mahāro evaṃ sukhadukkhā paṭisaṃvedi evamāyupariyanto surato chuddho vinuppapanno ti. Iti sakkāraṃ sauddesaṃ ekajjhānikaṃ anekavihitaṃ pubbe nivāsaṃ anusaritvā tassa yeva laddhiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyogatthate anaṅkaraṇe vigatūpakilese mutumute kammayedite anesappate matānaṃ cutuppappattañāṇaṃ yacittaṃ abhininnamento. Ime vata buddho satthā kāyasucarite tasmānāgatā vacī kiñci sucarittena samannāgatā, mānusucarittena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā, micchādiṭṭhikā kammasammadānā, te kāyassa petā paramaraṇā dugatiṃ vinipātaṃ niriyaṃ upapannā. Ime vā pana vata buddho sattā kāyasucarittena samannāgatā, sucarittena samannāgatā, mānusucarittena ariyānaṃ upavādakā sammādiṭṭhikā, sammādiṭṭhikā kammasammadānā, te kāyassa petā paramaraṇā sugatiṃ saṅghalokaṃ upapannā. Itipi pena cakkhunā visuddhena abhikkantā, mānussakena sate pajjitvā ca vamāne upacammāne hīne paṇīte suvaṇṇe duppaṇṇe sugate dugate yathākamuppāde sate pajāni tuaṃ. Tassā yeva rattiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe hate anaṅkaraṇe vigatupakilese mutumute kammaniyetite anecapaṭe āsavānaṃ khayañāṇāyatitā vinināmeto avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassārapaccayā vedanā vedanārapaccayā taṇhā taṇhārapaccayā upādānaṃ upādāna bhavo bhavārapaccayā jāti jātirapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya ceva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. maṅgalā anantā. Evaṃ punapunappaccayaṃ kālacānanacittaṃ upakatilakkhanavipassakaṃ mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vipassanañāṇaṃ uppadetvā anulomañāṇaṃ patvā tānanantaraṃ gottaguñāṇaṃ tānanantaraṃ sakkāyadiṭṭhivicikicchā sīlabbataparamāsa saṃyojanacetakāraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tānanantaraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tānanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccaṃ vipassitvā avijjāniduvā punarewa tiratthāna saṅkhāramaraṇaṃ vipassanañāṇaṃ uppadetvā anulomañāṇaṃ patvā tānanantaraṃ gottanañāṇaṃ tānanantaraṃ anavasesakāmalāgabyāpādantānukāraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tānanantaraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tānanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccaṃ vipassitvā avijjāniduvā punareva tiratthāna saṅkhāramaraṇaṃ vipassanañāṇaṃ uppadetvā anulomañāṇaṃ patvā tānanantaraṃ gottanañāṇaṃ tānanantaraṃ anavasesakāmalāgabyāpādacetakāraṃ anāgāmimaggañāṇaṃ tānanantaraṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tānanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca na cena idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni vipassitvā avijjāniduvā punareva tiratthāna saṅkhāramaraṇaṃ vipassanañāṇaṃ uppadetvā anulomañāṇaṃ patvā tānanantaraṃ gottanañāṇaṃ savāsanarūparāgārūparāgamana uddhacca avijjā sasaṃyojanānaṃ niravasesapahānaka sabbaññutañāṇapaṭidhānaṃ arahattamaggañāṇaṃ taṃ arahattaphalañāṇaṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ panto idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātaṃ. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetanti. Evaṃ tene patiparivattena dosakālena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇe ceva paccavekkhaṇañāṇena cattāri ariyasaccāni paccitvā avijjā nidduā buddho hotu sadevake loke samārake sabrahmake samaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccayo. Aṭṭhāsa kupāmi vimutti ayamantimā jāti dāni Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi. So tato aparaṃ tasmiṃ yeva bodhipallaṅke anekajātisaṃsārasaṇḍāvisaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gahavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakārati laddho. Puna gehhaṃ anagāhasi sabbate phāsukā bhaggā gahaputaṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāraṃ. Yamācā